бір құдайға сыйынып, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Істің болар қайыры, бастасаңыз алдалап, оқымаған жүреді қараңғыны қармалап. Оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдыңнан іздемей ақтабылар. Мал дәулеттің байлығы бір жұтасаң жоқ болар, оқымыстың байлығы күннен күнге көп болар, еш шытамақ жоқ болар. Сейса көйлек үстіңде тоқуменен табылған, сауысқанның тамағы шоқуменен табылған. Өнер, білім бәрі де оқуменен табылған. Оқу деген шынады, тұрған сайын шыныққан. Оқу білген адамдар май тамызған қылыштан, білмегенді білуге есті бала тырысқан, есер бала ұрысқан. Әлпеш деген атана қартаятын күн болар, қартайғанда шабығып мал таятын күн болар. Ата енен қартайса тіреу болар бұл оқу, қартайғанда мал тайса сүйеу болар бұл оқу. Кел, балалар оқылық, оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық.